إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай кхул хьалха дуьххьара дӀадолуш дийцира тавхьидах лаьцна дуьйцуш ду аьлла. Дуьххьалера тавхьиди бухь, вайна ма хаъара, ла илаха иллаллахӀ бу. Вай цуьнан бехкамаш бийцира. Иза ла илаха иллаллахӀ дуьххьара вай шин декъе декъалуш ду элира, и вай хӀораза дагадоуьйту. Дага хӀунда доуьйту аьлча, فذكر إن نفعت الذكرى боху Дала. Дагадаийта, дагадаийтаро пайда бо. Пайда мел бо дагадаийта боху Дала. Цундела и ла илаха иллаллахӀ и бу вай бух, и ла илаха иллаллахӀ бу вай даиман кӀелхьарден дерг. إلا من أتى الله بقلب سليم боху ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам. Ша верг жоьжахати чу гӀур волуш ву, шен дог цӀена долуш виъна воцург. ЦӀена бохург ширках, керстаналлах. И дог шен цӀена долуш виънарг и декъала хир ву, кхидӀа верг ша верг дакъаза вер волуш ву эхартина. Цундела ла илаха иллаллахӀ и ду и кӀелхьарвер верг, и кӀелхьарваккхун дерг. Цуьнан бехкамаш бу дуьххьалениг العلم, хаар, довзар, вовзар хьуна хьайн Дела. ШолгӀаниг اليقين, баккъал доггах тешаш ву хьо. КхоалгӀаниг القبول, къобал до ахь цу АллахӀ Дала бохург, ша дерриге а, дезахь, ца дезахь, кхетахь, ца кхетахь, ду аьлларг тӀелоцу ахь. Иштта الاستسلام, муьтӀахь хуьлу хьо цунна. МуьтӀахь хуьлу хьо цунна хьайна дезахь, ца дезахь юха а. Хьайна хьан деана долу омра, хьайна хьан деана долу фарз, хьо кхетахь, ца кхетахь, муьлххачу хӀума тӀелоцу ахь. МуьтӀахь хуьлу хьо, каравоьду хьо хьайн Делна, лай хуьлу хьо цуьнан. التصديق, къобал до ахь, теша хьо хьайна хьан мел дуьйцург. Хьуна цхьа тамашийна хетахь, дуккха а дийцарш ду вай ма-аллара Къуръанан чохь, хьан хьекъало масала тӀе ца дуьтуш. Вай хьалха ма-аллара Асхьабул Кахфи. Оцу хенахь дуьйна бийшина ваьхкаш бу уьш. Оццул нах дийна Ӏай цхьана а вара ца Ӏа, вижина Ӏай ца Ӏа. Вай кхетамо тӀедуьтуш хӀума дац иза. Эцу кепара ялсаманехь дерг, жоьжахати чохь дерг дуьйцучу хенахь вай кхетамо тӀедуьтуш хӀума дац иза. Инзаре даккхий ниӀматаш, даккхий Ӏазабаш ду ялсамани чохь а, юханехь жоьжахати чохь. Иштта кхидӀа а, амма вай къобал до иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, стигала хьалавелира аьлча вай къобал до. Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, стигала хьалаваьккхина аьлча вай къобал до. Хьекъало тӀедуьтий иза? Ца дуьту, амма вай къобал до иза. Цу бехкамашах кхин цхьа бехкам бу, тахана вай буьйцуш берг иза ялол. الحب, АллахӀ везар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна чӀогӀа жоп делла, Ӏумарна, радияллаху Ӏанху. АллахӀ везар дуьззина маца хуьлуш ду аьлла цо. Дуьххьара АллахӀ веза, шозлагӀа ша веза, тӀаккха кхоалгӀа хьо. Аьлча хьо хьайн кхоалгӀачу тӀегӀан тӀехь ву, я шолгӀа а вац атталла. Нагахь санна ахь хьо дуьххьале тӀегӀан тӀе я шолгӀа тӀегӀан тӀе ваккхи, иштта дуьллуш дац ийман, иштта къобал дац ла илаха иллаллахӀ. Ла илаха иллаллахӀ къобал ду, нагахь санна дуьххьале уггар лакхарчу тӀегӀан тӀе ахь АллахӀ ваккха, цуьнан хьакъ. Ахь муха хуьлу? Масала, хьуна дезаш цхьа хӀума ду, амма АллахӀ аьллачун дуьхьал ду иза. АллахӀан безам хьан чӀогӀа болун дела, хьайна дезарг охьа а доккхий, АллахӀ, цуьнан хьакъ хьаладоккху ахь. Цо гойту хьуна АллахӀ дукха везаш хилар. Амма АллахӀ Дала цхьаъ ма де боху, амма хьан лааман и дан лаьа. Я АллахӀ Дала цхьа хӀума де боху, хьан лааман и дан ца лаьа. Цигахь хьожа. АллахӀан хьакъ, хьан дегӀан лууш дерг вовшах кхета, муьлхарг хьалха доккху хьожа. АллахӀ дукха везахь, хьайна дукха везаш волчо бохург дийр ду ахь. Ца везахь, дийр дац ахь. Цигахь и безам гучубели. Къуръано дуккха а дуьйцуш ду, хьадисашкахь дуккха а дуьйцуш ду и безам бохуш долу хӀума АллахӀах. АллахӀ дукха везарг, «إنا إلى ربنا منقلبون» боху цара. Тхо тхайн Дела волчу дӀадоьлхуш ду. Хьажал, и шайн дукха везаш волу шайн Дела ган дӀадоьлхуш ду шаьш боху цара. Дуьххьара цу бозбанчанхоша ФирӀавница барт бинера: «أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين», аьлла. Тхуна хӀун ло ахьа, хӀун ял ло ахьа тхуна, нагахь санна оха и Муса, Ӏалайхиссалам, эшавахь аьлла. Нагахь санна и ши эшавахь, шу шена уллера хир ду, элира цо, гергара хир ду. Шуна дезарг латтор ду, шу цхьа а хӀума оьшуьйтур дац шуна. Дика ду хӀета аьлла, церан ФирӀавница барт а бойя, цара Мусаца къовсало уьш, Ӏалайхиссалам. Амма шеко йоцуш Мусас уьш-м эшабо. Делахь а кхидӀа уьш цуьнца къийсабеллехьара, цара кхидӀа къамелаш динехьара, масала, ФирӀавнас санна, Мусас, ФирӀавнас ийман ца дуьллуш, Къар ца луш кхидӀа дӀа ма леллий, ша хӀаллакьхиллалц. ФирӀавнас царна дарж делла хир дара, даьхни делла хир дара. Амма уьш кхетта, баккъалла Муса бакъ вуй, Ӏалайхиссалам. ФирӀавн харц вуй, шаьш харц дуй. Шаьш лелош дерг бозбанчалла дуй, цуьнниг бозбанчалла доций, и АллахӀера муӀжизат дуй кхийтира уьш. Цара ийман дуьллу: «آمنا برب العالمين», олий. Ӏаламан Да волчу Делаца ийман дуьллу шаьш, олий. Амма ийман диллинчул тӀаьхьа хӀинца кхидӀа и меттахь тӀеӀоттало царна. Дуьне деза шуна я АллахӀ веза шуна аьлла. Цигахь АллахӀ и меттахь зеза ю уьш. Цо боху. Цигахь царна тӀе хӀутту. Цигахь царна тӀе хӀутту хьал. ФирӀавнас боху: «لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف. آمنتم قبل أن آذن لكم», олий дуьххьара. Ша пурба далале ийман диллий аша? Аша ийман диллар бахьана долуша, ша шун куьйгаш, когаш хетор ду. И меттахь хьан гучудолу, ФирӀавнас лур ду аьлла долу дуьне цхьана агӀор даьлла, АллахӀ везар вукху агӀор даьлла. ХӀинца цара муьлхарг хьалха доккху. И меттахь цара и «آمنا برب العالمين» аьлла, цара аьлла долу «لا إله إلا الله» дуй, и меттахь церан зуьйш ду АллахӀ Дала. ФирӀавнас ша лур ду аьлла долу дуьне безам цхьана агӀор бела, хӀокхара хӀинца къобалвина волу АллахӀ, цуьнга болу безам вукху агӀор бела. Муьлхарг хоржу. Муьлхарг хоржу. Цара боху тӀаккха, цхьа а кхин ойла а ца еш: «قالوا لا ضير، إنا إلى ربنا منقلبون». Ахьа куьг-ког даккхара хам ца бо, цхьа а мах боцуш хӀума ду иза, чот йоцуш хӀума ду и, пусар дац хьан, боху цара. Куьг-ког бен кхин хӀун дийр дара ахь даккхара? Хьалий бен кхин хӀума а дийр дара ахь? Тхуна тхайн Дела веза АллахӀ. Тхо и волчу дӀадоьлху, боху цара. Тхайна везаш волче дӀадоьлху тхо, хьо тхуна ца веза кхидӀа. Тхайна дезаш долче дӀа а доьлху тхо, хьан бахам тхуна ца беза кхидӀа. Церан безам цигахь хьан гучубели АллахӀе болу. Ца безам гучубели хӀинццахь безаш хилла болу. ХӀинццахь ФирӀавне, цуьнан дарже, цуьнан даьхне безаш хилла болу безам ца безаме бели, амма вевзаш волуш волу АллахӀ къобал а вина, ша болу безам цига бирзи церан. Цундела уьш декъала хили. Декъала хили уьш 60 000. Цхьа а цхьаъ вуху ца велира цара. Эццахь хьан гучудели, и ла илаха иллаллахӀ цара алар, АллахӀе болу безам массо а хӀуманал а чӀогӀа хилар. ТӀаккхий бен декъала хуьлуш ца хилар гучудойла цигахь долу дийцарех. Цигахь долу дийцаро хӀун гойту хьуна аьлча, АллахӀе болу безам и лакхахь хилар. Цул лакхара цхьаллиг цхьа хӀума хила а ца хилар. Юха цу хенахь хилла долу кхин цхьа дийцар, ФирӀавнан зудчо диллина ийман. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхиъна лелийна йолу. Ийман диллина хилар гучуяьлча, цо иза хьалатоьхна. Дийна йолу шен хьала а тоьхна, цуьнан охьаэцаш цӀий долуша, и хьийзош йолуша, цунна тӀе жижигаш дохуш. Цо юха яла олуш, и юха ца йолуш. Цо хӀун аьлла тӀаьххьара? Ша лечу хенахь: «رب ابن لي بيتا عندك في الجنة». ХӀай шен Дела, аьлла цо, хьайна уллехь шена цӀено де ахь. Ша хьо волчу дӀайогӀуш ю. И ду и ийман. Паччахьийн хӀусамнана яри, цунна хӀун дара оьшуш? Цунна шадерриге ду дуьнен чохь: бахам, лайш, хьадалчаш, даар, малар, тӀедохар, цхьа хӀума оьшуш дац цунна, гӀаланаш чохь Ӏаш ю иза. Амма и шадолу хӀума дӀатетта цо, АллахӀ везар хьалха даьккхи цо. Дуьне дезар дӀатетта цо, атта ели и цу дуьне дезарах. АллахӀ везар хьалха даьккхи цо. И ду и ла илаха иллаллахӀан безам бохург. Цул совнаха оццул ша хьийзошшехь, леш-леш ю иза, я сиха корта баьккхина юьш яц иза. Хьалатоьхна и дийна йолушшехь. Амма и ша хьалатоьхна цу балхана собар дан реза ю иза, АллахӀе болу безаман. Ца хоржу со юха дуьне. Шена тӀе жижигаш хьадохушшехь ца хоржу со. Цул совнаха Ӏеламнаха боху цу аятан тафсирехь: ялсаманал хьалха лулахо хаьржира цо аьлла. «رب ابن لي بيتا عندك في الجنة». Хьуна уллехь ялсаманехь аьлла. Хьуна уллехь, ялсаманехь. Аьлчи АллахӀан уллехь хила лиъна цунна, ялсамани чу кхачале а. Аьлчи и уллехь хилар хьалха хаьржина цо. Оццул чӀогӀа хилла цуьнан зуда бен йоццушехь. Цхьана агӀор зуда гӀийла олу вай. Амма зуда бен йоццушехьа, цуьнан безам АллахӀе боккха хилла. Паччахье уллехь ша хилчашехь. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, и ла илаха иллаллах аьллачул тӀаьхьа, цигахьа кхидӀа безамаш бу лелаш. Дуьне дезар. «Арадитум бил хьаяти дунья минал ахира», боху Дала цундела. Дуьне дезаделли шуна эхартал а. Аьлчи, дуьне дезар и хӀун ду? АллахӀан омраш дӀататтар ду. Эхарт дезар хӀун ду? АллахӀан омраш кхочушдар ду иза. Ткъа цундела боху Дала, шел чӀогӀа дуьне деза шуна. Кхечу маьӀна иштта долу цуьнан, шел чӀогӀа дуьне деза шуна. Цундела цо хӀун гойту хьуна аьлча, баккъал хьуна АллахӀ везаш валахьа, муьлхха догӀуш долу хӀума, хьан лаамаца, башхо яц иза. Муьлхха догӀуш долу хӀума хьан лаамаца долу, АллахӀ аьллачун дуьхьал дуй, ахь эшадо, охьатаӀадо ахь, дӀадоккху ахь иза. Даиман АллахӀе болу безам и лаккхарчу тӀегӀан тӀехь хуьлу хьан. Цундела Дала муха боху? Ша шу везаш далахьа, ша бога де боху. Цундела боху Дала: «Къул ин кунтум тухьиббуналлаха фаттабиӀуни юхьбибкумуллах». Ахьа ала, нагахь санна шу АллахӀ везаш ду боху аша. Хьайна тӀехь хи тӀаккха АллахӀана шу дезар ду. Цигахь бохург хӀун ду? Ша бохург де, тӀаккха хир ду шу баккъал ша везаш дерш. Амма АллахӀ веза бохуш кхидӀа хьайна ма-тов лелае хьо. Ткъа хьо ша везаш верг вац боху Дала. Хьо ша везаш верг маца хир ву? Муьлхха ша даийтина долу хӀума, ша ваийтина волу пайхамар ахь къобалво, хьайн къомах валахь, вацахь, ша даийтина долу жайна ахь къобалдо, хьайна хала далахь, атта далахь, иштта кхидӀа а. Аьлчи, Ӏалам, ша долу Ӏалам АллахӀ везаш ду, АллахӀан дезаш ду. Цундела бо: «Ва ахьсин кама ахьсаналлаху илайк». Цундела АллахӀан шен Ӏаламан хьо хаза хила лаьа, хьо кӀеда хила лаьа. АллахӀ Дала шен Ӏалам Ӏалаш а деш, догӀу а доуьйтуш, хьала а долуьйтуш, дезаш ду цунна иза. Ар-Рабб, и АллахӀ ву, амма цу чу догӀуш диъ хӀума ду боху Ӏеламнаха. Царах цхьаъ хӀун ду? АллахӀан шен Ӏалам дукха деза боху. И Ӏаламан АллахӀ дукха веза. И адам а, жин ду иза, АллахӀ везаш а ца везаш, ийман дуьллуш а ца дуьллуш. Амма Ӏалам ша дерриге бусалба ду. Аьлчи а Ӏалам ша дерриге АллахӀ цхьаъ веш ду, цунна муьтӀахь ду. Цунна Ӏеса дац. Ӏеса дерг иза жин ду, Ӏеса дерг иза адам ду. Уьш бусалба хуьлу, керста хуьлу, муьтӀахь хуьлу, Ӏеса хуьлу. Цундела боху АллахӀ Дала кхечанхьа: «Я айюхаллазина аману, ман яртадд минкум Ӏан динихи, фасавфа яътияллаху бикъавмин юхиббухум ва юхиббунах». ХӀай ийман диллина болу нах, нагахь санна шу духадовлахь. Аьлчи, ла илаха иллаллах аьлла, юха тӀе цхьа хӀума Ӏоттаделча, и охьатосий аша? Ша кхин къам далор ду шуна. АллахӀ Дала цигахьа цу догӀуш долу къоманна сифат хьадалдо. Шена уьш хир бу безаш, царна ша хир ву везаш. Хьажал, АллахӀ Дала цигахь бехкам бу хӀоттош. Везаш хилар. Эцу къоманна ша. Массо а хӀуманал а чӀогӀа, массо а хӀуманал а дукха, массо а хӀуманал а лаккхал. Цу кепара цу аятан тӀе а тевжина вайна хӀун го? Нагахь санна муьлхха цхьа хӀума далахь хьуна дезаш, я мила цхьаъ валахь хьуна везаш, АллахӀал чӀогӀа хьайн ла илаха иллаллах дуьззина ца хилар. Муьлхха хӀума, хӀара ша долу дуьне, массо а чохь са дерг доцург, гергара верг воцург, хьо я а лахара тӀегӀан тӀехь хила веза хьан, уггар лакхара везаш верг АллахӀ волуш. И бу иза бехкамашах цхьа бехкам, ла илаха иллаллахӀан. Нагахь санна, АллахӀ санна, я АллахӀал дукха муьлхха цхьа хӀума хьуна дезаш далахь, я муьлхха цхьаъ хьуна везаш валахь, хьан ла илаха иллаллахӀ тӀаккха дуьззина ца хуьлу. Цундела ла илаха иллаллахӀан бехкамашах цхьа бехкам бу АллахӀ дукха везар, массарел а, массо а чу хӀуманал а. И бехкам эцу аяташ, кхидӀа долу хьадисаш буьйцуш бу иза. Эцарна тӀе а тевжина. АллахӀ Дала бусалба а долуш бен далар ма лойла вайна. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.